Yeah.
Thank you.
Рассказали все сразу. Да, весь сюжет рассказали. Тема была аргентинская танго. И там, короче, уходит спортсмен, какая-то такая переканченная, короче, начинает
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Deus. Thank you.
Aquí, aquí.
Yeah.
floresta. Vamos a
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Jesus. Thank you.
Thank you.
республикасының командалық жарысында екінші орын алған жетісу облысы марапатталды. Спортшыларымызды марапаттау үшін жарыстың құрметті қонағы ұлттық ғылыми практикалық дене тәрбиесі орталығының директоры Сақтап Кәпірұлы Садық қожа жүргізеді.
Все. Я его спрашиваю, говорю, где наше завершение? Как только вы скажете, тогда будет.